Үүммүт үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит, саха сатаабата суох талааннары сырдатар кэпсиир биэриибит саҕаланар. Биһиги быһа бииргэ үлэлиибит эһигини кытта Айта Константинова уонна мин эһиэхэ олус талааннаах баайыы абылаҥар ылларбыт Саргылаана Миронованы билиһиннэриэхпин баҕарабын. Саргылаананы бу иннинэ хаста даҕаны устан турардаахпыт. Олус киэҥ маннык үлэлэрдээх эбит, элбэх үлэлээх этэ. Ону сыыйа-баайа бүгүн эмиэ сиһилии кэпсиэҕэ. Үтүө күнүнэн, Саргылаана. Үтүө күнүнэн, күндү көрөөччүлэр. Дьэ, Саргылаана, бу эйигин хас эрэ сыллааҕыта устубуппут дии, онно дьэ таҥас баайар баайыы таҥаһы кэпсээбитиҥ. Онтон бүгүн сүрүннээн тугу кэпсэтэбитий, өссө туох үлэлэри оҥордуҥ? Саас чугаһаан иһэринэн бу көрөргө курдук бэргэһэлэр, основном бэргэһэ арааһын таһаардым. Манна хаҥа бэргэһэлэр бааллар, хаҥа фасон. Уонна буоллаҕына хастаһаллаата баайбыт бэргэһэлэрим эмиэ бааллар. Мин баайыыга баайарбар үчүгэй хаптан баайарбын сөбүлүүбүн араас саптан. Качествота үчүгэй буолуохтаах. Ону били ол үчүгэй хаптан баайдаххына наһаа өр сылдьар, холуспалыыр. Онна баайыларбар буллаҕына мин санаабар хас биирдии баайыыны оҥорорго кини бэйэтэ тыыннаах. Онно кини маннык ураты буоларын сөбүлүүбүн. Кырдьык Саргылаана үлэлэрэ олох ураты, хайдах эрэ аныгылыы били көрүҥү киллэрэҥниин дии уонна урукку даҕаны били баайыыны эмиэ хитимнээҥҥин үчүгэй баайдык оҥорон таһаараҕын. Холобура, биһиги урукку олох үлэлэртэн биһи тугу көрдөрүөхпүтүн сөбүй? Орох олох урукку үлэлэртэн бу набор курдук баар. Хаамай биллэр, ну, бини, онно бу двойной. Бу просто бес тух хастыһыллаата байбытым. Онон билигин даҕаны хаҥа курдук кыдьар. Көрдөрөбүт, холобура бу били туох качествоны хабыти итальянскай качествоны хабынан байдаха бу качестволаммат онно олох үйэлээх буолар үйэлээх онтон онно били уходун суйурун хатыханаада итин барта ручной онно бу вообще хүрбэһыллаа дьиккөһө ва маны көрүөххэ бу олохору турут хүрбэһыллаата баайыллыбыта били типа говорош ва наантерейнин тичүй багайык онно бу маннык шарфиктаах онно бу өссө хонноох Да. Плащтааҕа бу набор олох үрбэһэллаата. Баайыллыбыта онно билигин даҕаны Билигин даҕаны актуальнай диэххэ сөп. Онно көрүҥүн улаханнык үтэрбэт. Хотя бы була урут байыллыып булан урут маннык итальянскай сап мээнэ кэлбэт этэ. Бу состава наһаа натуральнай буолбатах. Но баайытыттан эмиэ тутулуктаах. Хайдах упсанан сууйуохха нааданы холобура баайыы таҥастары көрөөччүлэрбит иһин биир интириһиргииллэрэ буолуо. Баайыы таҥаһа бартан илииннэн сууйуллар. Онно тух специальное средство били бальзам курдук хамнаҕас средство. Баттах шампуньнан да хуйуохха сөп, но специальныйлар билин бааллар именно баайыы таҥаска. Онно сытыаран эрэ курдуллар. Олох ыгыллыбат, маннык сотторго эрийэн Бу маннык тутабыт, соттору маннык маннык эрийэн бараммыт оботторобут, онно ылан сытыары. Оччоҕуна бу маннык. Бу буолла верблюжий, мне бини. Верблюд хабыттан баайыллыбыт натуральный бээтүнүҥэ краскаламмыт. Эмиэ бу хабыстаҥа курдук сылдьар, сыпсыннаҕас, онно өссө бу туох. Ото детальларгар внимание уурабын, көрдөххө просто бини курдук эрээри бу набора, кыра элемена, оһуора. Онтон Саргылаана, бэйэҥ хаһааҥҥыттан баайан саҕалаабыккыный? Оттон мин баайбытым олох ыраатта буоллаҕа дии, 10 сааспыттан. Оттон уонна биһи көлүөнэ оҕолоро били хаста туоҕа аастахпыт этабы, онно биһи көлүөнэлэр урут домоводство оруогар бар баайар ити. Мин бар баайар киһилбэх, просто били Ону сайыннарыахха сайыннарыахха наада. Наада дьэ. Аха, бу холобура Бу маннык буоллаана аныгылыы балаклава. Бу эмиэ хаста түөрт биэс сыллааҕы. Мериносаттан онно манна туох эбиллибитэ махер. Вот, ону бу эмиэ хапсаҥа курдук кыдьар. Уходун табы ханаады, онно качественный хастаптан баайы ханаады диибин. Ото холобура олох качественная хуохтан баайдахха кыдьык били үйэтэ хуох буолар буоллаа дии. Тан били Биир-икки сылынан кини хайан хаалар. Биир да сылынан онно сыһыйда хакачкаланан да bunна тас көрүҥүттэн хин бил биллэр. Искусственный хапту, чэпчэки хапту эбэтэр бу били качественный. Бу холобура туһунан кэпсээ бу баайы туһунан. Буоллаана махер хап. Иһэ боллааса истэн байбытым. Туох. Бу иһэ вообще кашемир. Да. Ага, били Олус сып-сылаас бу буоллаҕа буолла дии. чуть-чуть аалыан сөп. Били махера араастаах хороҕол аҕаас аалбат. Бу буоллаҕына чуть-чуть били аалыан сөп диэн иһин бу маннык сып-сымнаас кашемиртан байбытым. Онно буоллаҕына киниэхэ бу туох эмиэ махер, только били араас өҥнөөх маннык палантин. Онно наборунан маны кыһыны быһа кэтиэххэ мин оннук кыстаабытым капюшон иһинэн кэтэн. Аха, бу кулгаахын сабар. Көрүҥнэрэ маннык буолар. Маннык палантин. Сөп. Онтон дьэ киһи били көрдө даҕаны баайыы да баайыы буоллаа дии. Төһө өр кэм бириэмэни ылар эбитий уопсайынан баайыы. Уонна бэйэҥ холобура иллэҥ кэммэр баайабын диигин, бэйэҥ сүрүн үлэлээх буоллаан дии. Баайыы буоллаҕына улахан плечевой издел били платье, таҥас, хебиитирэ, джемпер олор иһин өр байар буоллаҕа дии. Онтон бу маннык бэргэһэлэри тохтообокко байдаахына холобура биир күннэн байыахха сөп. С утра хассыаттан киэһэҥҥэ ыллыбытча биинини баҕас точно баайабын. Ити бэргэһэни холобура баһаамай бүтэһик байбыт бэргэһэм туох этэй ангора анатомическай формалаах бу туох чепчик моонньугун хабар тимэхтээх онно Маны биир бүтэһик ааспыт воскресенье биир күннэн байбыт. Түргэн Вот, баайбыт. Онно боллааннан үлэлиир буоламмын үлэ кэнниттэн боллаҕына оннук түргэнник байбаккын. Но киэһэ-киэһэ иһин биир холобура свободнай бириэмэлээх буоллахпына баайабын. Бу кэтэн турар бэргэһэм туһунан кэпсиэххэ хадары Үчүгэй баҕайы да, бассар да миэхэ. Бу наһаа эйиэхэ. Бу Панама диэн сөп. Эмиэ итальянскай сап, но хб хап форматын тутар хап. Хлопчато бумажный натуральный. Аны бу маны буллаана били интернет хитимигэр көрбүтүм. Кристиан Диор, онна южноафриканскай маннык компания южноафриканскалар буллаан илиинэн баайыллаллар. Маннык туоҕу күрчөҥүнэн. Диор буллаана покаһыгар туттубут. Онно була маннык эмиэ вот чубай тухтардаах этэ. Ну, бусинки, ону үтүктэн мин байбыт. Чөйдиин тирихни Холобура ол эмиэ хит курдук эрээри туох чистай лен сап. Бу маннык. Аха, онно бу мас оҕуруолар. Онтон Саргылан эн буллаана бэйэҥ идэҕинэн Идибинэн мин туохпун математикпын уонна экономистпын. Бастакы үөрэҕим математика, онтон финансовый бүтэрбитим. Билигин үлэлии сылдьыбын экономистыыбын. Ол иһин били свободное бириэмэбэр баайабын. Уонна бу холобура саамай Быыс булан баайар эбиккин дии олох саамай сөбүлүүр формам буденовка диэн хастаһыл кеттим. Туох эмиэ туохтан туох этэй ангора хаптан Ону кимиэхэ да маннык куоракка суох диэхпин сөп. Били мин ураты буолара сөбүлүүбүн. Ону туохтан дии саныыбын. Кэрэни кэрэхсээ диэн били холобура биһи ийэбититтэн бэриллибит. Биһи ийэбит буоллаҕына биһи кыраһартахпытына иистэнэр баайар этэ. Элбэх баай оҕону хоҕутаан көрбүтэ. Онно буоллаҕына ол иистэнэрин таһынан кини эбэһээт киэргэтэр этэ. Лиэнтэннэн дуу, быысабайдаан дуу, хоруоҥкалаан дуу, били ол иһин атын оҕолортон хайдара атыннык көстөр этибит. Ол иһин биир били ген быһыытынан бэриллэр быһылаах били мин ураты канаһатыбын. Наһаа үчүгэй кыдьык били көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн иһэр буоллаа дии. Төһөннөн ураты буолаҕын, оччонон атын бу дойдуну киэргэтэҕин диэбит курдук буолар буоллаа дии. Онтон ити киэргэтэҕин диэбиккэ дылы, аха били бэйэҥ эмиэ туспа дьарыктаах эбиккити туора маннык студияҕа сылдьабын диэбитиҥ дии. Мода студиятыгар. Аха, свободный кэммэр да туох наһаа үчүгэй студияҕа дьабыт ситэ диэн мода ну модели моделинговая студия били төрдонтон үһэ састаахтарга ону били бэйэбит биир идэлээхтэрбитин мустан дьарыктанабыт салайааччыбыт Полина Ноева ону ити били мин баайбыт таҥастарбын бээһиҥкэлэрбин игин маннык показка көрдөрөөччүбүт ол моделлэрдин иккитэ уже көрдөрөн турабыт коллекция курдук ол иһин эмиэ били дьүөрэлиибин свободный дьарыкка уонна бу Оттон онно уонтан тахса основной составка хүрбэччэ хүрбэ уонна буллаана биле баҕалаахтар кэлэн эмиэ дьарыктаналлар аналлар. Сөп биһиги быһа пииргэ үлэлиибит онон. Бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт уонна дьэ Саргылааныттан маннык наһаа үчүгэй бириис буолар баар эһиэхэ. Бу маны ылыаххытын баарар буоллаххытына, бу Саргылаана ыйытыытыгар эппиэти ыытаарыҥ аллараа көстөр нүөмэргэ дьэрэ. Ыйытыыбыт туох диэн буоларый? Аха, мин кэпсээтим дии араас хаппар буолар составтаах араас меринос да диэтим, кашемир да диэтим, туох альпака, уонна бу махер. Онтон ыйытыгым маннык саамай сыаналаах баайыы сабын ханныгый уонна ханнык ким диэн аттааҕый? Саамай сыаналаах баайаллар. Аан дойду үрдүнэн саамай сыаналаах баайыы хабы. Натуральный сап эмиэ туохтан. Холобура бу меринос диэн мериносовай арсаа буоллаҕа дии. Шерсть сымнаҕас баҕайы. Ол буоллаҕына саамай сыаналаах өссө сымнаҕас. Ону таайбыкка бу аксессуар. Бу аксессуары эмиэ кэпсиэххэ. Маннык холобура билигин эмиэ мода дии. Аха, бу холобура куопта иһинэн маннык киэргэтэн тупсаран эмиэ кэтиэххитин сөп. Пиджак иһинэн холобура да илиигитигэр ким диэн буоларый бу аата? Буоллаҕына туох манишка да диэххэ сөп, либо манжетка. Наһаа үчүгэй дии бу. Илиини даҕаны сып-сылаас бу холобура саас олох ылыйыытын хаҕана кэтиэххэ сөп. Били перчатка эмстабыт дии. Ол кэмҥэ эмиэ маннык кэтиэххэ сөп. Бу кыччый формалар эмиэ баайабын. Түргэнник баайыллар онно. Бу барта күрүчүөгүнэн баайыллар. Онон маннык манишка ылыаххытын баарар буоллаххытына, биһиги ыйытыыбытыгар эппиэттээн аллараа көстөр нүөмэргэ сөптөөх эппиэти ыытыҥ уонна дьэ кыайыылаах маннык саргылааннар Митинка. Э, митинка диэн эбит. Сөп. Ол өттүгэр барыахха. Аха, манна би манекеҥҥа үчүгэй баайы туох турар дии оҥоһук бу баайы. Аха. Набордары баайабын. Ити бу балтым, оҕом өссө көрдөрүөхтэрэ. Моделлердаахпыт. Аха, били маны киллэ көрдөрүөххэ, онтон маны кэпсиэхпит. Вай, бу эмиэ набор дии. Бу набор, бу хастаалаата байбытым Малабрига диэн меринос уругвайскай хап. Кини били ручное окрашивание натуральный, олох хатыламмат. Бу буоллаана туохтаабытым туох диний бу ну шарфик туох этэй палантин палантин бини бу буолла двойной исөттатын онно бу перчаткалаах онто оҕороннон киэргэтиилээх Ой, да бу перчатканы өтүлүгү тубаайахха сөп диэбит курдук. Дьэ, перчатканы хайда баайаҕыный бу? Отон баайаҕын эмиэ өссө буойуулаах. Оҕуруулаах. Аха, чөйдүмэни кэннин көрүөххэ Барта натуральный да? Барта натуральный. Полностью меринос сап. Сып-сылаас буолуа дии. Аха, сып-сымнаах сып-сылаас. Бу эмиэ хас таһаллаата байбытым. Онно эмиэ хаҥга курдук кыдьыр. Маны көрүөххэ. Уһун баҕайы эбит дии уонна. Уопсайынан бу палантиннары, шарфиктары уһун гынан баайар гын сөбүлүүр эбит дии. Аха, аха. Ото холобура бу набор төһө өр кэми ылбытай? Ото маны хин маны били үлэлээбэт кэммэр байбытым ол иһинчэ bir неделям буола. Бэргэһэтэ түргэн. Манта чэ үс күн, бу манта чэ түөтийн күн буолар. Бу билигин саҥа көрүҥү баайа сылдьар эбиккин, маны бу туһунан эмиэ кэпсээн кэбиһиэххэ дии, онно кэлэн көрөр. Курдук. Бу көрдөххө дубленка курдук дии. Бу буллаҕына быйыл хаҥа байдым. Дьиҥинэ биини огунан баран били более туох көрүҥнээх. Туга отделкататын. Бу хаба буллаҕына натуральная альпака, букле диэн сап. Онно бу кашемир. Оны лекетен көрүөххэ. Чөй бай. Дубленка курдук көстөр дии, ыраахтан били дубленка сыыһыттан оҥорбут курдук. Миэсэп сылаас бу кулгааҕы чөй байтык бүөлүү диин эбит. Бу моделин бэйэҥ толкуйдаатыҥ да? А, ох, бу модели буолла мин туха көрбүтүм интернетка. Насмотренность диэн бар, но бу деталин бэйэм толкуйдаан биэрбитим. Холобура бу мандыгын. Тэн байыхха бу манна буоллаҕына бэйэтин хабыттан. Наһаа үчүгэй эбит сэ, салгыы өссө көрүөххэ. Өссө бир моделлаах Кыыспыт. оҕом. Аха, более туох диэххиний аныгылыы оҕоҕо сөптөөх подростковый трендовай баҕайы бабушкины квадраты диэнтэн байаллыбыт шар уонна араас туох фактуралаах хап төһөннөн фактура фактурнай хоччунан интэриэһинэй буолар онно буллаана бу бейсболка уонна перчаткалаах ами перчаткатын көрүөххэ бу. Тарбаҕа тахсар эмиэ маннык туохтаах эбит түлүпүөн иин били баттыыргабыт да. Аха. Үчүгэй баай эбит. Сөп. Бу билигин бабушкин квадрат диэн наһаа туха киирдэ Аха. Модаҕа киирдэ. Весь мир байыр. Тээдэлэр да байаллар. Сумка да байаллар быһылаах. Үчүгэй баайы. Аха, дьэ онтон бу набор туһунан кэпсиэххэ махтал. Бу набор буллаҕына Дундага диэн овечья шерсть, 100 бырыһын. Латвийскай бу буолла окрашиваниетынан аатырар. Дундага диэни байар дьоннор бары билэллэр. Бу маннык эми бу окрашиваниета билибэтин киэни маннык тахар ол иһин бу маннык варежки байбытым. Тарбахтаах. Били маннык тарбахтаах аха. Көрүҥ эрэ бу. Бу эмиэ эдэр интэриэһинэй баа моднай диэххэ сөп. Аха. Чуй мин хаҥа көрдүм манныга холобура. Онно бу наһачы шафиктаах ойуута бэйэтэ маннык тахсар краската натуральныйынан краскалыыллар. Ол иһин олох хатыламмат. Шерсть сылаас даҕаны онно моднай даҕаны дии. Хон таһынан даҕаны курка таһынан иин кэтиэххэ сөп булаа дии. Курка таһынан кэтиэххэ сөп, хон таһынан. Пальтону кытта. Араас курка, пальто. Онно бу үтүлүктээн эмиэ набордаан кэтиэххэ сөп. Сөп. Онно Саргылана холобура баайы эйиэхэ тугу биэрэрий? Эн холобура иһин биир үлэҥ таһынан баайар буоллаан дии. Эйиэхэ сүрүннээн ордук тугу биэрэр дии саныыгыный? Баайы миэхэ тугу биэрэр диэхпин сөбүй туох били бэйэм бэйэбин самовыражение диэххэ сөптөө били туох эрэ үчүгэйи кэрэни уратыны онно буоллаҕына илии баайы үлэтэ буоллаҕына туох диэххэ сөбүй киһи илиитин сылааһа оҕотугар доҕотторугар чугас дьонугар бэриллэр онно Коко Шанель этэригэр дылы илии үлэтэ да ручная работа она туох диэн этэри его либо она дорогая потому что его либо заказывают либо сами делают туох хатаабат буоллаххына эн ну оттон били атыылаһыаххын сөп вот ол иһин холобура ити биирдэ бит бай маннык ордук баар буоллаҕына атыга эмэ баайааччыбын. Онно бу кыра бэргэһэлэри мин тухалыахпын сөп. Сакааска диэ. Сакааска. Онон Саргылаанаҕа бу маннык бэргэһэ сакаастыахытын баҕарар буоллахытына, бу нүөмэрбитигэр суруйан нүөмэрин ыйытаары буоллаҕына, анаан-минээн холобура бу хас биирдии киһиэхэ биирдилээн баайыаххын сөп буоллаҕа дии. Бу холобура чепчик, онно барта анатомическай формалаах, онтон ол эмиэ чепчик турар, но хатыламмат. Онно бу истиэххэ сөп. Аха, бу флис иһинэн сылаас кыһыннарга тиэххэ сөп буоллаа дии. Саамай бэйэҥ Балаклава бу. Холобура, урут байбытын бу маннык хабар холобура. Эмиэ били туоххун эмиэ хабар. Көмөйгин. Көмөйгин. Онно наһаа моднай буолааччыбыта. Эмиэ Диорга баар этэ. Моднай показтарга ин көрөөччү. Олох туох баар тугу дизайнердары бартын көрөҕүн кэтиигин быһылаах дии. Көрөбүн кэтиибин. Онно кырдьык бэйэҥ көрүүгүнэн олох харса суох киллэрэн иһэр эбиккин. Саамай сөбүлүүр ханнык бу холобура баайыыһабын ордороҕуну? Мин буоллаҕына кашемир сөбүлүүбүн, меринос, уонна отон барыта натуральный составы. Ити верблюжий да буолан сөп, альпака да буолан сөп. Бу альпака холобура. Бу эмиэ альпака, но өссө бу вообще премиальный составтаах, люрекстаах. Уонна туох махер эмиэ. Сэ, билигин бу ааппыт ким диэн этэй били кыайыылаахпытыгар биэрэр баайыыбыт көрүҥэ. Аксессуар. Аксессуарбыт. Холобура маннык курдук боростой таҥаһы кытта кэтиэххэ сөп. Ону олох тупсаҕай көрүҥнээх оҥорор диэн наһаа үчүгэй. Бу боростой вроде хиэриҥнээх кофта дии. Онтон маны кэттэхпитинэ уларыйан хаалар. Уларыйан хаалар. Бу Баайыыта төһө түргэн буоларый? Ити баайыта түргэн. Күнүнэн, күнүнэн баайаҕын. Онтон мастер-класс биэрэҕин дуо диэн көрөөччүлэрбит бу интэриэһиргээбиттэр. Мастер-класс хайдах диэххэ сөбүй? Биэриэхпин сөп. Редко биэрээччибин. Онтон онлайн диэни буоллаҕына аҕыйах телеграм-каналга баар бэргэһэ баайы дэгин. Ото бу манныкка бу боростой дигинэ мин маны Социальнай ситимнэргэ таһаарыахпын сөп. Хайдах баайыллар. Наһаа үчүгэй. Сөп. Онтон дьэ баайыы таһынан атын көрүҥү эмиэ оҥорор эбиккин дии. Холобура, рафия саптан биһи эмиэ көтөрөн турардаахпыт. Суумкалары, сэлээппэлэри итиннэ көтөрөн көрдөрүөххэ эрэ сэлээппэлэри. Сайыҥҥы былаан диэххэ сөп. Инники былааны. Бу сааскы тема буоллаҕына, бу рафияны наһаа сөбүлүүбүн. Били эн ыйыттыҥ дии хаамай үчүгэй. Дьиҥинэ хаамай сөбүлүүрүм рафия өссө сөп, но кини хайыҥҥы буллаҕа дии. Биһи кинигэбитигэр киирэн турардаах саха хатаабыта суох диэн иккис чааска этэ дии. Иккис чааска. Сумка, сумка. Буоллааны хэлэппэ, шляпа. Былырын байбытым. Бу үчүгэй диэн хайдах баҕарар уларытыахха сөп форматын. Онно буоллаан шляпа араас көрүҥүн баайабын. Ол иһин мантан хайын холобура шляпаларга заказталыахпын сөп. Онно онтон мастер-класс токуйдуохпун баарабын. Онно... Ой, олох киһи кырдьык талаана олох муҥура суох. Бартын хадаатын даҕаны олох тугу бартын муҥура Онно рафияттан ди сумкалар бааллар. Э, биир өссө хэлээппин көрдөрөр. Аха, хэлээппини көрүөххэ Буоллаана айтаан аһабастар Били урукку хэлээпэбит көрүҥ эрэ просто маннык киһи туттара хаптара кытта уларыйан хаалара диэбит. Аһабастар эйиэхэ. Көрсүөххэ диэри диэри. Онно маннык сеткатын ситиһэрэн биэрэҕин. Рафияттан бу сумкалар бааллар. Сумкалары баайабын. Бурун байбыт сумка. Маннык тутуохха, маннык тутуохха эмиэ. Буоллаана бу просто хабыссаҥа хунка байбытым. Рафия диэн сап опсана натуральный дуу? Натура волокно татуох. Ну, били чистой туох рафия били туох лиһиттэн буолбатах, но он состава тон более натуральный. Но фирматыттан тутулуктаах волокно буолар. Буоллаана Лаев диэн фирма сумката. Интернетке көрбүтүм кинилэргэ оруобуна маннык сумка бар. Бу рафияттан быйыл байбыт. Маннык үчүгэй баайдык хомуллан хаалар эбит. Чемодаҥҥа уган бараҥҥын путешествие барыхха онтон маннык тутан баран маҕаһыннарга барыахха Олох көрүҥ бу маннык буолар. Бу эмиэ рафияттан сумка. Вообще жаккард ойуулаах. Бу олох ыарыйа курдук ти сахалыыга майгынныыр. Итини рафияттан хайдах баҕарар сумкалары, сумка арааһын, хэлээппэ арааһын байыахха. Аха, сэлээпэҕэ табыгастаах баҕайы сап диэн көрдүк. Аха, хэлээппэҕэ табыгастаах уонна били сумкаҕа эмиэ табыгастаах ыйааһына чэпчэки. Хайыҥҥы олох именно хайыҥҥы баҕайы наһаа үчүгэй. Сөп. Сөп, салгыы көрдөрүөххэ. Өссө бу биир интэриэһинэй үлэ баар эбит. Маны. Бу буоллаҕына ааспыт сайын биһи саҥаспыт Сунтаар били юбилейнай ыһыаҕар биһи бу балтыларбынаан эдьиийдэрбэр туох хаҥаспыт Ульяна Миронова маннык сахалыы таҥас тикпитэһэ ааттаан суоллаан диэн олорго буоллаана бу маннык сумка тикпитэ бу бу өҥө кытта бассар дии көрөргүт курдук бу хаҥаһым тикпит сумкалара именно лоскуттан ону мин бэйэм тугунан киэргэтэн биэрбитим оҕуруоннан бу барыта биир били маннык сап материал этэ. Аха, бу маннык эмиэ туох ыайа курдук сахалыы стиллээх аныгылыы. Онно өссө бу үһүс сумка бар, эмиэ бу же материалтан. Бу фермуардаах маны полностью бэйэм тикпитим. Барта маннык оҕуруоннан киэргэтиллибит. Таҥа бу ойуута бэйэтин таҥаһын ойуута. Ону Бу маны Италияттан ылбытым Италияттан аҕалбытым Милантан таҥаһын. Таҥас сыстара буллаа Таҥас сыстара тэһэ маннык образецтар, ол сыстартан бу лоскутоктан наһаа үчүгдүк оҥорон таһаарбыта саҥаһым. Ол иһин холобура бу маннык сумкалар ханнык баар образка баран сөп уонна буоллаҕына били наһаа киэргэтэр диэххэ сөп. Ханна баар тутуохха сөп. Сайын да тутуохха сөп, оннуттан били бассар таҥаска. Ото холобура били ситэ кэрэтин студияҕытыгар бартын көрдөрөлөр буллаа дии мода көрдөрөҕүт бу эн баайбыт тиргэһэлэргинэн таҥастаргынан үчүгэй баайдык эмиэ көрдөрөллөр покастыыллар диэгин дии показ показ оҥорооччубут аха баайыы били кинилэр наһаа үчүгэй көрдөрөллөр буллаа дии моделлэр. Онно туох иккитэ көстө көрдөрөн тураллар аха. Мин мин коллекция курдук диэххэ. Аха чэби кыйылаахпытын быһаара охсуохха. Аха манна билигин администраторбыт ыыппыт буолуохтаах, көрүөххэ эрэ. Аха туох дьон буолар этэй билиг дьэ эппиэппит. Хөптөөх эппиэппит буоллаҕына Викуния диэн. Аха бу манна холобура экраҥҥа көрөргүт буолу. Бу кыылтан оҥороллор эбитчи. Аха. Кыылтан аха Викуния Икки сылга биирдэ маннык стригут кырыйаллар түүтүн уонна буоллаҕына биир викунияттан 500 грамм иҥинэрэ тахсар. Ол иһин кини наһаа сыаналаах. 69 71 диэн бүтэһик түөрт нүөмэрэ бу Мария диэн хөптөөх эппиэти ыыппыт, эһигини эҕэрдэлиибит. Онон киниэхэ бу баай бириис. Аксессуар бу бэлэх. барар. Сөп, эйиэхэ махтал буоллун, Саргылаана, манна үчүгэй баады кэпсээбиккэр, эйиэхэ инникитин даҕаны ситиһиилэри баҕарабын. Махтал ыҥырбыккытыгар, уонна көрөөччүлэргэ туох баар үчүгэйи. Күндү көрөөччүлэрбит, өрүү бииргэ буолуҥ, саха сатаабата суох, талааҥҥытын сайыннарыҥ диэн ыҥырабыт. Көрсүөххэ диэри. Махтал.